Western country lla, zendilla niki European Union asé ar America asé, itaralla buliyóre zenna niki Bormar mazé mamala ór, zenni niki Bormar bútore hoijja ór, hoijja de fozza ór koumor bútore, yián ekkán sailé taralla beci bála uddé ekkán jinis. Kiyólla buli hoilé, yián zodi noóile tara international pressure di no faribó. International pressure zodi di no farile Borma zúki no aibó. Borma zodi zúki no aiyé de óile tarattú zennán goríbolla saár yián gorí no faribó. Yián gorónor zoriya, yián ónor zoriya tarar faida uddé ki buli hoilé, Bormare tebilor mazé bó goraiyére yián hoódde ki buli hoilé, tor decór bútore mamala iín ór, iín añárattú hál gora foribó, yián ekkán international mamala, yiáne gura duniyare effect gorér. Hétolla, zeduggún Bormar bútore Chainar zedún project asé, héndilla Chokpir project asé, héndilla mining project asé, zeduggún dhoóñr dhoóñr project ókkol asé, iínor mazé tel nelailé, hodún group ókkol neile, ki goríbolla, sanda biya goríbolla, demonstration goríbolla, hoódde ki tara, entú zodi tuáñra tel nolo de óile, zaga yián hósara ói zaibói, environment hóraf ói zaibói, eriyar maincóttu biyaram óibo, eriyar maincóttu endilla endilla medical problem ókkol óibo. Endilla hoiyére zenni niki demonstration gore, kessú analyst e yiáno hoito saádde ki buli hoilé, Bormar bútore zeduggún Chainar project asé, hospital ók goi, ya industry ók goi, ya road ók goi, ya rasta ók goi, ya building ók goi, iínor hélaf zenni niki demonstration gore, híinore America de Europe e back up gorí gore de, take Chinese zenni niki project asé. Sirif endilla Bormar mazé noó, endilla aró beca beci decór mazé gore de yiánor sobut asé. Héndilla Chinese project zenni niki Bormar bútore asé, híinore rukíbolla buliyóre beca beci ham ókkol Americar ar European Union e miliyére gore de héçe bútore ziba niki dam or crisis asé, Myitsone dam crisis ziba asé, híba. Héndilla Letpadan mine crisis ziba asé, iíno beca beci tara mehénot gorí gorí iíno stop goríbolla sai. Zennán niki añárar loi lagai asé, añára jinis yián sai, yián óilde ki buli hoilé, ziba Chokpir mazé port edde ar pipeline ziba goríbolla buli saiyé, foila cúruttu híba banadde októr mazé Moge beci sanda pra goijjé, beci ibare demonstration goijjé, yián tuáñra eçe banai no faribá, Arkanor mazé en hoiyóre goijjé. Gorite gorite, iín goráiye de hone, óde óde hodún international power ókkole zenni hon hoiyí, hítara gorádde héçe, lekin Bormar hókumote ítarar hol híba, Mog loi Musolman loi hoijja bazai di, lagai di, duniyar mazé beggúne hoó fare, 2012 or mazé, 2012, 3 tarík Jun ziba maramari cúru óiye, añárare Rohingya loiyóre Mog loi hoijja di, eçe fisóttu ziba niki Chokpir zibar pipeline asé, pipeline iba óde óde 2012 or mazé hótom goijjé tara. Maramari solok de októr mazé tara project or mazé busy. Ziba niki Mogor ata oinno dece goráibolla saiyé Chainar hélaf, híba Mog loiyóre Rohingya loiyóre lagai di, i duniyar ziba niki attention asé, duniyar ziba diyan asé, híba híkka gorí di félaiye. Rohingya loiyóre, Mog loiyóre hoijja lagai di félaiye. Ítara eçe hátu tarar ziba niki Chinese ar Bormar interest or mazé ziba project asé, ibare kamiyab gorí félaiye. Kessú analyst e yiánor de hoibolla saádde ki buli hoilé, ziba niki Libiyar mazé Gaddafire maijjé, héndilla Sudanore alok gorí félaiye. Hoçé Sudan, hoçé Libiya, hoçé Borma, iín huá kella foredde buli hoilé, Libiyar mazé Gaddafire maribor agottú ziba niki project or uore sign goijjé, multi billion dollar project Chainar fúañti sign goríyore, Chainaye zennán step loibolla saiyé, step yiánore rukíbolla Libiyare hótom gorí felon beca beci zoruri accíl de tolla buliyore tarare héndilla hótom goijjé. Héndilla Sudanor mazé zenni niki tarattu oil refinery accíl, héndilla business ókkol accíl, iínore borat sorat goríyore hodún ekule zagói fán, hodún ekule zagói fán. Kessú hókumot iínor átor control or mazé aizagói fán, ar kessú ítarar property ar ítarar doulot, Chinese ókkolor doulot ítarar átor mazé aizagói fán. Endilla yó goijjé. Iínoré buzá foredde kiyólla, añárattu Rohingya hísafe iínoré buzá foredde, duniyai hoódde yián ehón hondilla ói giyé goi, interlock ói giyé goi. Age ek zagattú arek zaga zaite honó mosibot no accíl. E zagar mazé zodi mosibot óile ar zagar mazé mosibot no óito. E zagar mazé uggúa zodi manúic uggúa biyaram óile ar zagar mazé biyaram no óito. Ehón duniya ekkán ki boni giyé, global village boni giyé goi, ekkán fara boni giyé goi. Thailandor mazé zodi faní uçé de óile Arob decór mazé soil no fa. Héndilla Meksikor mazé zodi arekkán mosibot ódde óile arekkán decór mazé iín no fa. Pakistanor mazé zodi endilla óiye de óile Malaysiar mazé uán no fa. Duniyai ehón ekkán loi ekkán lagaiya asé. Uggúa manúic zodi ek decór mazé biyaram óiye de óile airportor zoriya manúic íba ar decór mazé zaiyóre manúic mori zargói. Etolla bóliyoré, iínoré muúntu rakíyoré, zibá niki American policy asé, ítara hoódde ki bóli hoilé, duniyai sirif añára Amerikar bútore hókumot goille noóibo, añárattú guñça duniyair kontrolor mazé aá foribó. Kiyólla bóli hoilé, ó decór mazé zodi maramari óile añárar decór mazé tel no faiyúm, ó decór mazé zodi faní uçíle añárar decór mazé soil no faiyúm, ó decór mazé zodi endilla óile añárar decór mazé iín no faiyúm. Iín lagaiya bóli hoi, taráttu interest asé bóli hoi, global resource management bóli hoiyóre, global zedún duniyair mazé doulot asé, decór bútore noó sirif, zedún decór mazé doulot asé, iín doulot iínor kobza keéngorí goijjúm, iínor resources kontrolor mazé añárar bútore keéngorí aibó, yián zendilla niki Amerika gorát asé, ar ítara aró muúmikká goríbolla bóliyoré kucíc asé. Ítarar rastar mazé zendilla niki manúic fore, ítarar hélaf zendilla niki manúic fore, héçe bútore Russia asé, héçe bútore China asé, manúic iínoré ítara ki gorér, hótom goríyoré, yá háñte iínoré hótom goríyoré, cross goríyoré zaibólla sar. Uitará zendilla theliyóre loizar, ítara yó endilla gorí theliyóre loizar. Eçé mazóttu zetuwán dec foijjé, zetuwán project foijjé, ítara theliyóre bañaiyóre zeddúr loizar, uitará yó theliyóre bañaiyóre zeddúr loizar. Hétolla añárattú guñça duniyair global zibá niki power asé, global zibá structure asé, guñça duniyair mazé e power flowing keéngorí ódde, shift e zagattú keéngorí loredde, hon zagattú button sibile hon zaga loredde, hon zagattú rosi tanile hon zagattú loredde, iínoré buzón añárattú beca beci zoruri. Ehón hotá añárattú arekkána goríyoré bútore zaiyóre hotá yián hoó foredde. E hotá iín zodi añára zodi zani de óile, añára mani normal maincé, general public ókkole zane de óile, Bormaye ki no zane de né? Bormar hókumote ki hoói no fare de né? Bormar hókumot zodi iín hoói fare de óile, Bormaye ítarare engori lagai dika raikké. Bormaye ítarare endilla eri dika raikké, tuáñrattú ze mone hoó engori añára sai táikkum en hoódde né, yiánor mani. Náki yiánor fisóttu endilla kessú jinis asé, zendilla niki añára buzí no farir falla, yá duniyai buzí no farir falla. Kessú analystor mutabeke ar añára yó research goijjí de héçe mutabeke, ettór tor dec ókkole ki ki sar ar tarár faidalla Bormalla ki ki gorér, yián tarár perspective, lekin osol zodi game zodi buzíto mone hoilé, osol zodi kéla buzíto mone hoilé, kéla óiye de ki bóli hoilé, Bormaye iín beggúnore fakka radde. Ítara beggúne Bormare fakka radde noó. Ítara beggúnore Bormaye fakka radde. Keéngorí fakka radde, yián ekkán ekkán sai. Bormaye hoódde, añáre ítarattú zorurot, añáttu zeduggún eçé don doulot asé dec yiánor mazé, añár zominor tole de zominor uore ítara híinolla moribó, mani añáttu demand asé. Íte zodi no kinile, Cinaye no kinile, Indiyare beccúm, Indiyaye zodi no kinile, Asiyanore beccúm, Asiyane zodi no kinile, Amerikare beccúm. Keéngorí beccúm de? Ekzonottú monga gorí ar zonore beccúm de. Eçé hókolottú aró kélari óiye de hítara noó, zaga yiánor mazé, Bormar mamalar mazé, Bormaye beggúnore manipulate gorí de keéngorí. Bormaye hoódde añáttu doulot asé, añáttu saman asé, añáttu manúic asé, añáttu military asé. Héen óile dec zennán Bormar dec asé, Bormar dec yián internationally guñça duniyar mazé maincé no sine de tolla, tará world levelor mazé ham no gore de tolla, taráttu hon neli aite mone hoór, gañtor bútore accíl de ítara zettór mazé baire aite mone hoór, taráttu ki gorá forer, guñça duniyar ekkán attention lager, guñça duniyaittú tarár uzu saibolla bóliyore, guñça duniyai tarár uzu tawajju dibolla bóliyore zettór mazé ham gorá forer. Héçe bútore zendilla decór bútore hoijja ór, ar decór bútore zendilla niki baáttu kampani golar, iín óiye de beggún awareness duniyair mazé tarár uzu suk dibolla bóliyore, tarár uzu diyan dibolla bóliyore, ibá uggúa Bormar beci boro dhoóñr kélar bútore. Tarár uzu attention aibolla. Héndilla Bormar zennín niki doulot asé ar takot asé, inor dimandore baráibolla buliyóre, inore bec goríbolla buliyóre, taráttu zeduggún ham gorá forer, fottí decór loiyóre miliyóre zendilla ham gorá forer, héndilla goríbolla buliyóre, itara beggúnore, fottí zonore alok alok torika loiyóre, dhahaiyóre Bormar bútore anedde. Bormar ekonomire doro goríbolla, Bormar bútore baár decór maincór thiañ gólaibolla, FDI beci goríbolla. Mani baár decóttu thiañ gólaibolla, billion billion dollar ókkol tarár decóttu aníyore, ita decór mazé, Bormar decór mazé estemal goríbolla buliyóre, uggúa torika estemal gorédde, añár decór mazé beci tel asé, tuáñra aiyóre estemal goró. Añár decór mazé beci problem, hoijja hoijja, koume koume hoijja der, tuáñra añáre aiyóre modot goró. Engori goríyore maincóre zal bicái, zal bogorai duniyaire aníyore, modure zendilla niki, modu fugore zendilla ful dhahaiyóre aner, héndilla ful dhahaiyóre anedde, taráttu suñiyóre thiañ hín nelaibolla. Geographical location mutabeke zennán niki Cinattu lager, honnán, Cinattu zennán niki doijjar rasta zibá niki lager, hé doijjar rasta híba Bormáttu asé dé tolla Arkanor héçe hottú yíanor zennán niki dam asé. Hoói fare dé Cinaye aijja noóile hailla, hailla noóile fóru, ítattu yían hámaha lagibó, lagedde óile añáttu zeduggún thiañ diyóre ítare besiyúm, zeduggún thiañ diyóre aññí hoói, zeduggún thiañ dam di, héto dam diyóre yían kina foribó, yó foribó. Bormáye Cinattú ki faida gorér buli hoilé, ziyán niki duniyai no dekér. Borma ekkán gura dec hísafe, Bormáttu uggúa support lager, Bormáttu uggúa takot lager, ekkán boro duniyair mazé super power mumikká bonibó de asé de ítara noó, kiyólla asé de ítarattú zaibógoi yían power. Zettómma zaibógoi, hár átomma zaibó, Cinar átomma zaibó. 50 bosór lagók, ki 100 bosór lagók. E 50 bosóror bútore zodi Cinar hékule fara zargói de, hétolla yalóti óre partner híbar toiyar gorédde, yalóti partner híbar lói miledde, mani añáttu uggúa boro bái asé, aññí gura noó, añáttu uggúa dhoóñr bái asé. Eén hoiyóre Cinare sáti hísafe estemal gorédde Bormaye. Bormáttu zettór mazé ASEANor mazé góilto mone hoór, zettór mazé ASEAN decór mazé góilto mone hoór, Bormaye ASEAN decóre dóñk lagaibolla, mani añáttu Cina asé. Tuáñra zodi no kinile aññí Cinare besi faijjúm. Tuáñra zodi no goille aññí Cinar áta gorá faiyúm. Toi tuáñra ki aññí Cinar fúañti goittám naki tuáñrar fúañti goittám? Eén hoiyóre dóñk lagai ASEANottú góli faijjé. Cinare estemal gorí. Duniyair muúntu, international communityr muúntu zodi honókkan hotá hoité mone hoór, Bormar mamalar bútore Arkanor zennán mamala óiye, héndilla ar motta Kiccengor mazé mamala ór, héndilla war fúañti mamala ór, héndilla aró beca beci mamala ókkol. Ín zettór mazé Security Councilot, UNor mazé zettór mazé za, ítara zodi America de Europe zodi hoó de óile ítarar ekkán resolution goró, ítaralla ham goró hoilé mottor, Cinaye de Russiaye veto diyóre, Cinaye de Russiaye tarare cover di, mani ham yíanore loi fela. Ibáyo Bormaye tarar áta gorá baddé. Cinattú aró ki lor buli hoilé, mani bailli diyóre Bormar zibá niki military asé, ítara komzur accíl. Ehón Cinar communicationor zoriya, Cinar fúañti ham gorór zoriya, Bormar zibá military asé, Bormar zibá military saman asé, Bormar militaryr zibá niki dhoóñr scale asé, communication asé, ibá ki gorér tara? Aró doro gorér. Héndilla, Bormaye zettór mazé direct Russia loiyóre, zibá niki aró uggúa dhoóñr super power Russia loi direct zettór mazé connection gorí no farer, Cinare estemal goríyore Russia loi át milaibolla sar, mani Cinar dorza estemal goríyore Russia foijjonto foóñsibolla buliyóre sar. US uggúa international poweror kiyór bútore? Political poweror bútore. Mani Americar hotá gura duniyair koumottú beggúnottú mani za fore. Eçé háttulutir duniyare e matár tuli ze fukluti cúru gorí fosim foijjonto. Kiyólla mani za fore de, tarar zibá niki power asé, zibá niki tarar niki, ítarar US dollar gura duniyar mazé soler, ítarar hotá gura duniyar mazé soler, ítarar fonnar system gura duniyar mazé soler, ítarar hotá beggúla soler. Toi híba loiyóre ham goríbolla bái ar uggúa lager. Cina goddar hísafe, Cinare estemal gorí no farer hísafe, Amerikare estemal gora forer, taki gura duniyar muúntu ekkán fothú, mani zennán niki Bormar ekkán fothú hóraf ói giyói, Borma hoóde ibá uggúa zalem koum, Borma hoóde ibá uggúa military koum, Bormar mazé endilla gorí zulum gorer, koumore engori fiçer, Rohingya hoóde inore engori marer. Inottú basaibólla duniyar muúntu tar fothúre, tar imejore cúndor goríbolla US ore ki diyé de? Dhal diyé de. Military, Mani hoódde hondilla, Cina de bout age neli zargói, Cina de duniyair bout ag kuna mazé zargói, Cina añár decór mazé kobza gorí félar, Cina añár military training der, engorer, tuáñra yó añáráre military mazé training do na, mani tara tara ziba niki competition asé, uite more 2 tiañ der, te tui zodi more 3 tiañ dile mui tor ukke ói zaim boi, en hoiyóre uitattú yó 2 tiañ lor, itattú yó 3 tiañ lor. Hattú American army ókkolottu. Itarare estemal gorer de. Amerikar zoriya ar Amerikar fisóttu asé de dec ókkol, zedún asé, itarar zoriya ki gorer, ziba niki Bormar mazé tiañ gola forer, ziba niki Cina ehón 45% foijjonto Cinar tiañ goli giyé goi, eto cót billion dollar Bormar mazé goli giyé goi. Te itara hoódde itarar power beci ói zargói, Cinar power beci ói zargói, tuáñra yó golo goi, take power balance ó fán. 50% itarar óile, 50% tuáñrar óile, endilla gorí óile tuáñra goró. Bormaye kéla ibá kéladde, Bormaye gura ibá guradde kiyólla buli hoilé, Bormaye hoódde, Ingras aiyé goi, Amerika aiyé goi, Russia aiyé goi, ya China aiyé goi, ya India aiyé goi. Zennin niki rasta añár decór mazé banaibó, ze building gín añár decór mazé building tulibó, ze dhoóñr dhoóñr hospital gín banaibó, 20 bosór fán tará háibo, 30 bosór fán tará háibo, baade 30 bosór baade taráttu eri di zagói foribó. Rasta honó hañdót gorí loiyóre tará zai no faribó, building honó ín tuliyóre tará loi zai no faribó. Dec añár yián torokki óibo de, tiañ añár eçe golibó de, tarár hoijjattú añí keéngorí faida tulim, hoói Bormaye yiánor mazé faida tulé de. Zendilla niki ASEAN, zendilla niki buka, tarár doulotolla buliyóre, Bormar doulotolla buli, Bormar hotálla buli, Bormar maincólla buli, Bormar maincór áte ham goráibolla, héndilla Bormaye ASEANore ki goré de yián sai. Borma uggwá military hókumot gura duniyai hoó fare, ar military hókumotore gura duniyar mazé honikka no mane. No mane de surotor mazé Bormaye hoódde ASEANore, añí ekkán tuáñrar dhákor dec, tuáñrattú añáre zodi mani no lo de hoilé, tuáñra zibá niki faida goríbar asé, ibá faida gorí no faribá. Tuáñra añáre mani lo de hoilé, añí tuáñrar decór mazé business ókkol aniyum, tuáñra yó añárar decór mazé business ani faribá. Hé noóile añára ehón democracy mazé zai no farir, kiyólla añárar decór mazé hoijja asé, añárar decór mazé koume koume hoijja de, añárattú military táa foribó. Mani tuáñra democracy aibor agottú military hísafe añárare government hísafe tuáñra mani lo, hókumot hísafe mani lo añárare. Zibá niki gura duniyar mazé honó military hókumot hísafe no mane, itara 1997 or mazé democracy aibor agottú itara uggwá legitimate government buli hoiyóre, itara uggwá hókumot en hoiyóre dhákor decor áte mana baiye foila cúruttu. Zibá niki ASEAN hoódde ibá uggwá global power bonibolla mumkin aiya economically, mani takot loiyóre zibá power boner, power ibár mazé de añí fissá táa zaiyum bóli, itara zodi añctó nowan dece zodi gura duniyar mazé zeduggún manufacturing asé, zeduggún labor supply asé, itara zodi control tákile, añí de ibáttu neli zaiyum bóli, añí ibár mazé share no faiyum bóli, en hoiyóre global zibá niki economy asé, ibár mazé aiyóre tarar fúañti mili, ibáttu ekkán hissá lor. ASEANorttú zibá niki ASEANe mehénot gorí, 40 lóti aijja 50 bosór ei ASEAN banaiyé de, zibár niki uggwá takot boinné, takot híbar zibá niki gula asé, honó duk no goríyore, gula híba yó hár Bormaye. Hozonor fakka soya. Bormar decór dháke areggwá zibá niki power, mani economically ya insán hísafe zibá power asé, híba óilde ki India. Zibá yar agottú hókumot accíl, Ne Win or hókumot accíl, hókumot híbaye tuáñrare nela di félaiye, tuáñrar zibá niki kobza accíl, kobza híba giyé goi, añára hókumot íbaye tuáñrare ekkána gorí asán gorí diyum, tuáñra aiyóre eçé invest goró goi, eçé aiyóre technology estemal goró goi, tuáñrattú asé din eçé estemal goró, añárar maincóre develop goró, añárar maincóre torokki goró, añárar zagare, añárar rastare, añárar factory ókkole tuáñra aiyóre banai dó goi. En hoiyóre yó tarattú yó beca beci tiya loiye. Gura duniyare zendilla niki Cinare estemal gorí, gura duniyare estemal gorí, héndilla Cinare estemal goríyore fitinar motta ASEANor mazé golibolla sar, héndilla ASEANore daháiyore héndilla ar motta ki gorer? Zibá niki Indiar fúañti political power or mazé keéngoríyore join óibo, political power or fúañti keéngoríyore tará uggwá ettehador sáte, ettefakor sáte ham goríbo. Hondilla buli hoilé, kiyólla, Bormaye hoódde hondilla, héçe kessú hoddúr zagar mazé Indiar zettóma hókumot asé, doijja zettóma añár loi tar loi doijjar mazé milir, añáttu doijjattú tel nela foredde óile, añáttu doijjattú manúic za foredde óile, añár doijja yíanottú zodi dhoóñr dhoóñr saman ókkol dehá foredde óile, há, Indian Ocean bái za foribó. Indian Ocean bái zodi zaidde óile, añáre zodi India loi zodi añáttu 10 tiañ asé de, híntu zodi añí zodi 5 tiañ rakí diyóre, taré 5 tiañ di baade, hítarar hátu zodi añí zodi 20 tiañ faida gorí fari de óile, añár saman zai fare de óile, añár political relationship bála de óile, añár decór mazé problem asé de, híno zodi añí homai félai fari de óile, Ar zendilla niki Indiyar mazé óttu, zendilla niki Asam asé, héçe mamala ór, héçe mamala ór, inor mazé añí toré modot gorí faijjum, inor mazé añí toré kessú hédmot gorí faijjum. En hoiyóre Indiyattu ziba political ziba support asé, mani duniyar mazé ziba dhoóñr dhoóñr duwá koum asé, uggúa China, uggúa India, mani duniyar bóle eddók population, gura duniyar zodi manúic zodi borat goré dé óile dui borat bóle Indiyar de Chinar mazé, ar dui borat bóle gura duniyar. Duniyar dui borat manúicoré itará uggúa hókumot, military hókumotoré itará toslim gorá faiyé, mana faiyé. Hattú honó faida goijjé, onora báfi só. Bangladece zendilla niki Bormattú endilla faida gorér, héndilla Bormattú yó beca beci jinis asé, Bangladecottu faida goríbolla. Sai ki ki ere bútore. Ziba niki Bangladecor dháke Bay of Bengal, zenna niki kuna loiyóre doijja foijjé, doijja yíanor mazé Bormattú baár decor manúic aníyore, yíanor mazé tel asé né, ges asé né, zettóma cek gorá forer, hámaha Bangladec loiyóre bála taallukat zodi no táke dé óile itará disturb gorí faribó dé dilla, zendilla niki Chainar ship ókkolore nelibar somot, zaibar somot American ókkole disturb goré, héndilla disturb goríbo dé dilla Bangladec loiyóre mili tákon, itarattú beca beci zoruri. Ziyán niki hodé hodé Bangladec zodi héçattú disturb goittó, oinno dec ókkole aiyóre tarare héçe exploration no goríto, yíanottú yó ki gorí felaiyé? Yíanoré yó kamiyab gorí felaiyé, yíanoré yó secure gorí felaiyé. Ar zonor hoódde, añár zaga yían beci aram, añár zaga yíanor mazé honó mosibot nái, añár dhákottu dec asé dé, iín loiyóre añár loiyóre honó ducmona ducmoni nái. Tuáñra aiyóre ham gorí faribá. Zibá niki Mog bagi fáthi asé, hátiyaror fáthi asé, zendilla niki Arkanor mazé hoijja der, kiyólla hoijja der dé buli hoilé, Arkanore Bormattú alok gorí felaibólla, zendilla niki ham goríbolla sar, ar hé dhákottu zibá niki Mog bagi asé, itará zodi Arkanottú zodi azad gorí feladde óile, Bangladec zodi Mog loiyóre zodi mili tákedde óile, itará bol faibó, hétolla bóliyóre Bormaye e dhákottu sibi fare fán Mogore, Bangladecor áte ar mota o dhákottu sibi fare fán, mani Bangladecor dhákottu honó support no fán, e dhákottu support no fán. Hétolla bóliyóre Bormaye hoódde Bangladec zodi añár loi ducmon ói zagói dé óile Mog loiyóre gom ói zaibói, añár loi zodi bála taallukat no táke dé óile Mogor loi bála taallukat goríbo, añí zodi Mogore zodi endu sibilé tará modot goríbo, yián itarattú Mogottú Arkanore azad gorón beci asan ói zaibói, hétolla Bangladecore añárar átor mazé raká foribó, en hoiyóre yó Bangladecore girar mazé raikké. Aró hoijjar mazé, maramarir mazé, Ruáingga ókkol, ya Musolman ókkol, aró bout dhilla manúic ókkol, itará zodi dáiyore zodi ukule zade óile, hítarare zodi modot goredde óile, hítarare zodi mani shelter dedde óile, táibolla zaga dedde óile, héndilla zodi saájjo goredde óile, héntu zodi tíaiyore zodi itarare maribólla zodi ar mota ai faredde óile, zaga yían zodi utaralla breeding ground óile, zaga yían zodi Bangladec zodi utaralla zodi toiyari goríbolla zodi zaga ódde óile, Bormalla beci hótara asé dé, hétolla bóliyore yó Bangladecore hoódde ki, hé dhákottu añí to manúic théli zale yó, tui híinore doijjar mazé ya baár gorí rakís, tar héçe, tor héçe, tor zominor mazé itar zaga dos dé óile, itar toiyari goríbolla zodi thaim fade óile, niyác fade óile, añár héçe maitto óite. Añí zodi baijjaiyore zodi ore cetta goríyore héçe deféçai dé óile, yór mazé ere zodi bol borai faredde óile, añálla bóli beci mosibot óibo. Yíano kamiyab óiye tará. Yá beci important ar beci zoruri aspect buzón yían óilde ki buli hoilé Rohingya ar Arakan. Rohingya de Arakan mani, Arakan mani Rohingya, Rohingya mani Arakan. Arakan hoóde íbar koum óilde Rohingya, Rohingya hoóde íba Arakanor koum. Ei yíanor loi tui ki saádde ar Bormaye kiyólla yíanor uore endilla focus goijjé de ki buli hoilé, zibá niki Borma fel ói zargói, Bormar mazé maramari ór, democracyr uzu zai no farer, tará tará hoijja ór, tará tará problem ór, héndilla dam ókkol báñgi felar, ar mota dam ókkol tíya gorí felar, héndilla dhoóñr dhoóñr factory ókkol tíya gorí felar, zibá niki Bormar mazé, zeni niki farmer ókkol asé, kéti goitté de manúic asé, taráre mari felar, tarár zaga ókkolore kobza gorí felar, iín gura duniyar mazé no saáibolla maincé, iínor uzu diya no zaibolla, Borma zibá fel ói zargói, Bormar zibá niki credibility hótom ói zargói, kiyólla maincé iínor uzu focus goríbo de tolla, maincé iínor uzu diyan dibo de tolla buliyóre, Bormaye hoódde ki, yián óilde beci ekkán asan zaga, yór mazé kessú musolman táke, musolman duniyar mazé hoijja de, itará yó eçé hoijja de de, eçé maramari ódde hoiyóre, duniyar zibá niki camera asé, Ek zagar mazé zodi gura mikká sai manúic uggúa zodi fori óre théng báñgi giyé dé óile, kemera híkka ódde óile, ek zagar mazé zodi 10-12 gán gór furi dé óile kemera beggún fírai fela dé, héndilla Bormar zedún problem asé, hín uzu no saiyóre, kemera beggún, suk beggún hóke fírai di félaiye, Arkanor de Rohingyar uzu fírai di. E fírai di baade zibá niki Arkanor zibá takot asé, Arkanor bútore zibá niki zominor tole de, zominor uore zenne niki doulot asé, iíno kobzar mazé aigiyé goi, kiyólla kobzar mazé aigiyé de, ze manúic ín hínor hókdar, Mogor de Musolman ókkol ze zaga ín hókdar, tara tara hoijja der, tara tara hoijja der, ítara fisót zaiyóre, zi zi lager, hín ín lor. Hánalla, hána neele de zomin híyanor mazé, hána hoinne hoijja der, baáttu manúic aiyóre ehón ki gorer? Arkanore ekkán conflict zone bana felon, ekkán mosiboitta zaga bana felon, hé zagar mazé asé de cúk cantire lo felon, kiyólla buli hoile lo felon, mani zenne niki Arkanor bacinda asé, Arkanor zenne niki zominor hókdar asé, baáttu zodi dhoóñr dhoóñr kampani ókkol aiyé de hín zodi Rengunot, Naypyidot, tarfore Mandalay híkka mazé zodi gorai fari de óile, zenne niki manúic asé, manúic híkkar ine faida fafan, zenne Arkanor zominor mazé asé, yíanor mazé faida no fafan. Ar honikka zodi yíanor mazé zodi international intervention goitté saile, international dhoóñr dhoóñr businessman ókkol zaite saile, hítarar ekkán excuse di fare fan, mani zaga yíanor mazé zaile tuáñrare añára security di no faijjum, zaga yíanor mazé zaile tuáñrare añára hono guarantee di no faijjum, tuáñrar janor hono hótara óibo de añára guarantee di no faijjum. En hoiyóre Arkanore ki bana félaiye? Ekkán quarantine zone bana félaiye. Mani eçé asé de biyaraimma manúic, yián ekkán hospitalot dilla, tuáñra eçé no zaiyó, tuáñra eçé zaile biyaram óiba, tuáñra eçé zaile mori zaiba goi, tuáñra eçé zaile tuáñrare mari félaibo, kiyólla eçé bútore hoijja soler. En hoiyóre Arkanore ki gorí félaiye? Paralyze gorí félaiye. Arkanor uore zibá beci zoruri accíl, kiyólla yián ekkán Cinalla buli ya international duniyalla buli óre Indian Ocean or mazé raifare de keda zettór mazé rasta, rasta yíanor mazé Musolmanor de ya Mogor control or mazé aile tara yían no faribo de tolla hoijja híba lagai diyóre military aniyóre zaga yíanore ki gorí félaiye, ekkán military kobzar bútore liyane félaiye, militarize gorí félaiye, take zedún manúic taráttu baáttu aibo, hítarare yían guarantee di fare fán, yían añárar kobzar mazé, tuáñrattu yíanor mazé hondilla hondilla gorá forer, sámottu 10 bosór, 20 bosór baade añára yían goittí di faijjum. Ehón eçé añárattu cleaning process soler, mani zaga yían hosora ói giyé goi, kintu Mogore baijjare nalai di fela forer, Musolmanore baijjare nalai di fela forer. Te añára nela donottu tara tara hoijja di age tara mani felai, Moge age Musolmanore hótom gorí felok, Musolman zettót háli ói zaibo goi, baade Mogore añára hótom gorí felaiyum. Yían Moge buzí no farer, lekin gorér de yían. Bout dhilla torika loiyóre, jinis yían buzíbolla buliyóre saidde, edugún information in huá foredde, ar edugún dhilla angle ottu in báfa foredde, ar saá foredde, kiyólla buli hoile, Rohingya koum ibár uore ettór mosibot yían hontú aiccé de? Yían ki atikka añára gúmottu uthí de etolla aiccé de, náki yíanor plan goijjé de, náki yían kessú maincór faidalla buli gorá giyé de, ar náki yíanor fisé ki asé de, edún episode in gorá foredde, eto dhilla gorí báfa in foredde, in enfiradi mamala no, ibá uggúa koumor mamala, ibá uggúa nationor mamala, uggúa koumor mustakbolor mamala de, hétolla buliyóre, sairé dhahottu báfi son, óttu, lamattu, tolottu, hañsattu báfi son, beca beci zoruri. E global power in ar Bormar power in, endilla sairé dhahottu Bormar dec asé de, inor power zoriya añárar zibá niki Rohingya koum asé, ibá hoddúr effect óiye, ibár uore hottór mosibot aiccé, ar ibár mazé itara kiyólla endilla gorí duk faiyé, yíanor buzíbolla buli jinis in beggún gorá foredde. Ar koum ibár position ki ehón, ar koum ibáye hoddúr muúmikká zaiyóre, e game ibár mazé, e kéla ibár mazé tara hoddúr hissá loi faribó, ar hoddúr hissá loi no faribó, ar ki kélar zoriya ki gorí faribó, ki gorí no faribó, yíanor buzíbolla buliyóre añára ibá main part or mazé aiccí de. Añára Rohingyare sairgúa torika loiyóre báfibolla buli kucíc goijjí. Sairgúa kuna loiyóre báfibolla buli kucíc goijjí. E Rohingya koum ibár komzuri ki? Number 1. Rohingya ibá hon hon koumolla hótara, ítara zoriya har har uore hótara aibó. 2 nombor. 3 nombor, ítarattú ki ki faida gorí faribó ar ki ki faida gorí no faribó. 4 nombor, koum ibár, Rohingya hoó de koum ibár takot hoddúr. Yiánoré añára baiththár mazé buzái dibolla buli kucíc gorim episode ibár mazé. Añára foóila cúruttu koum ibár komzuri ki, kiyólla buli fiça ibá háiye dé, yiánor uore gour gorí kuna híbar uzu sai. Koum ibár komzuri hísafe sailé, honóggua koume zodi ottú nozor diyóre saá de óile, koum ibár komzuri number one zodi tará zodi list goré de óile, yián óiye de ki koum ibá beci anfor, mani foraleka noó. Low in education, ítara fonnár mazé beci hom, ítarattú cótkara ezzon uddá fonná foijjá nái, héndilla uggúa tará bafe. Mani, añárar koumor bútore zodi 40,000 manúic zodi graduate asé de óile, 40,000 maincé zodi degree loiyé de óile, masters loiyé de óile, PhD loiyé de óile, 40,000 manúic óile tarfore añára 1% boni de gura koumor, añára zodi 40 lak manúic asé de óile. Yián ekkán añárar beci komzurir bútore maincé oinno koume añárar nozor diyóre sar. Héçe bútore Bormaye nozor ibá diyóre sar, Mogiyó nozor ibá diyóre sar, oinno koume nozor ibá diyóre sar. Héndilla komzurir bútore oinno koume zenin hoór héçe bútore ar ki ki asé buli hoilé, koum ibáye koum hísafe no bafe, enferadi tour hísafe bafe de, ítarattú uggúa national policy nái, ítara uggúa koum hísafe hoçé zaibo de, aiyédde 50 bosóror mazé hoçé zaibo de, aiyédde 50 bosóror mazé howan hospital laibo de, aiyédde 50 bosóror mazé ítarattú ki ki takot lagibo de, mare de takot hoddúr laibo de, iín laibo de, ítara ibáre formula mazé aní no zane, ítarattú uggúa policy nái, hon zaga mazé za foré de ítarattú. Ítara politically, mani zibá niki duniyar mazé politics soler, inor mazé beca beci fissá, ítara mani inor mazé no buzé, ítarattú inor mazé buz hom, ítara inor mazé dhoóñr dhoóñr political party ókkolor fúañti miliyóre ham ítara gorí no farer, ar ítarattú endilla nái, endilla yó mani añárar komzurir bútore dhoóñr dhoóñr dec ókkole añárar uzu on tulédde héçe bútore yiáno asé. Ar komzurir bútore yián ekkán beci boro komzurir bútore yián óiye de ki buli, musolman hísafe koum añárar híba beci mani cúkuriya ada hom goré de, héçe bútore buliyóre mana za. Hondilla? Uggúa maincé zodi ar uggúa maincóre modot goille, ziyán niki gratitude asé, cúkuriya asé, modot goijjé de yiánor cúkuriya. Ya insane insanor cúkuriya goron, ya insane Allare cúkuriya goron. Uggúa maincé bálai goijjé híbare cúkuriya goron, burai no goron, yiáno ekkán beci boro komzurir bútore kessú maincé hoitó sar. Yá baade añárar koum duniyair fottí kuna kuna foóñicce goi, fottí kuna kuna zagar mazé foóñicce goi, lekin koum ibár bútore uggúa tarár bútore network nái, mani ettehad de ettefakor zibá niki taallukat asé, ibá nái. Aró hondilla zomanar mazé, ze zomanar mazé beci hostar bútore, beci hom thiañr bútore ezzone ezzone call gorí fare, ezzone ezzone communication gorí fare, ezzone ezzone taallukat gorí fare de woktor mazé e koum ibá eto zagar mazé tákiyóre, eto zagar mazé tarár manúic táki tará communication or mazé nái. Uggúa manúic zodi nizoré nize mari félaite mone hoilé, uggúa maincóttu nizoré nize zodi mari félaite mone hoilé, tar gáte ki goríbo? Noóile súri háibo, noóile bic háibo, noóile fáñci diyóre mori zaibo goi. Héndilla uggúa koumottú koumoré hótom gorí félaite mone hoilé, deccán eri di zaiyon mani nizoré nize fáñci donor borabor. Ettór koum uggúare tuñí rosi diyóre ki fáñci di faribá né? Héndilla mattú zendilla fuain alok gorí féla, héndilla koumottú zodi zomin alok gorí félaile, uggúa koumoré fáñci diya diyanor borabor. Ibá yó añárar beci boro komzurir bútore zibá niki koume fáñci der nizor koumoré. Koumi ham goré de manúic koum ibár bútore beca beci hom. Yián ekkán beci boro komzurir bútore. Hondilla hom de? Onora zodi hísab gorí soó de hoilé, añára zodi 4 million, mani 40 lak manúic gura duniyar mazé zodi así de hoilé, héntu zodi cótkara zodi uggúa maincé zodi ham goré de hoilé, héntu zodi cótkara uggúa maincé zodi koumolla ham goré de hoilé, 40,000 manúic bone, 40,000 activist bone, 40,000 maincé koumolla ham goré de héndilla ekkán mamela bone. Lekin onora sai faribá, buzí faribá, dekí faribá, 40,000 manúic koum ibálla báfer né, koum ibálla ham gorér né, náki nogorér. 40,000 zodi nogorér dé óile, mani añáráttu cótkara ezzonor dé nái. 15,000 asé né? 15,000ó táibo dé beca beci muckil. Mani añáráttu cótkara adá zonó nái, half a percent ó nái. 2,000 táit fare, 3,000 táit fare, 4,000 táit fare, noóile 5,000 táit fare. 5,000 zodi táke dé óile, mani añára zirur mazé, mainesor mazé hon. Lekin en woktor mazé koum ibáttu homse hom cótkara 10 zon, 90 zonoré basaibólla homse hom 10 zonottú koumor ham gorá foittó dé ottór mazé cótkara aijó adá zonó dé nogorér. Yián ekkán beci boro komzurir bútore. Mojburor zoriya, ya zulumor zoriya, decóttu dorbodor ói giyói, decór bútore yó dorbodor ói giyói, decór baár kuri yó dorbodor ói giyói. Mani, ziyánor zoriya añára oinno oinno decór mazé ónor zoriya, oinno oinno zagar mazé ónor zoriya, kessúttu ekhlaki touror uore ar zon loi no bone, ar kessúttu dini touror uore no bone, ar kessú politically no bone, ar kessú tiañ foicá uore no bone, mani uggúa beci boro uggúa naittefaki, ar beci boro uggúa añárar bútore zibá niki solluk accíl, ibá yó ói no farer kiyólla, hár zonor hár zagar mazé ónor zoriya, tar buzá, tar hotá, in forok ónor zoriya, zibá niki taallukat rakón accíl, ibá yó ói no farer, zibá niki unity ón accíl, ibá yó ói no farer. In hodún beci dhoóñr dhoóñr añárar komzurir bútore endilla aró beca beci komzuri ókkol asé, zendilla niki onora yó beca beci zano. In zentara niki dhoóñr dhoóñr maincé oinno koume añárar koumor uzu saiyóre lis goijjé dé, añárar koumor uzu hoódde tuáñrattú in nái, in nái, in nái, in nái, in nái. Zendilla niki yar agottú hoiyí, Ruáinggare sairgúa kuna loiyóre buzíbolla beca beci zoruri. Héndilla oinno koume yó añárar uore héndilla buzer. Aiyó yiáno sai, zendilla niki, ehón añárattú yián buzá foredde. Gura duniyaiye tháijje de Bormare, tará Bormattú faida tuler, Bormare fakkarai der, lekin bútottu zodi soó de hoile, bútore zodi añára sai de hoile, Bormare tará fakkarai der de no, Bormaiye taráttu faida tuler de. Héndilla añára zeti din fan koum hísafe, enfaradi tour hísafe noó, Ruáingga koum hísafe zeti din fan yián buzí no fari, añárare modot gorón, añárar loiyóre ham gorón, ar añárare tarár planor mazé cámil gorón, tarálla faidamon, ar tarálla beca beci zoruri, añárare zodi tará zodi include no gore de hoile, tarár fúañti zodi no raké de hoile, tarálla beca beci hótara asé, tarálla beci beci problem asé de, yián zeti din fan añára koum hísafe taráre proof gorí no fari, eti din fan tuáñre ekkán jinis no goríbo, honó uggúa koume. Yián ki ze ana. Honíkke ana no goríbo, honíkke dam no dibo. Aiyó, añára sai, uggúa koum hísafe, añára Bormalla hon hon jinisor mazé añára hótara así. Zendilla niki ehón gura duniyaiye híyanor uzu diyan de. Bormar hókumotor de, Bormar maincór uore Ruáingga hísafe ki hótara asé, yián zodi añára zodi cúndor gorí buzíto sai de hoile, ze manúic ínore ehón Bormaiye zulum gorer, zulum tará beca beci musibotor mazé ar perecanir mazé, zulumor mazé de tálla buliyóre, e manúic ínore golot maincé, zen tará naki maincóre zulum gore, fiçe, ikká gore, ukká gore, e maincór fúañti miliyóre zodi honó zodi golot rasta ma ham gorer de hoile, beca beci musibot óibo Bormalla. Yián Bormattú buzí faron beca beci zoruri. Mani koum híbare zodi endilla zulum gorat tákile, koum híba sámmottú zaiyóre endilla uggúa hótornak jinis ói zaibo de, zendilla niki tarár plan asé, zendilla niki tarár muúmikkar plan asé, inor mazé block ait fare, inor mazé problem ait fare, tarár zendilla niki objective asé, in taráttu furan óibo. Héçe bútore ki ki buli hoile, Bormar zibá niki democracyr rastar mazé zadde uggúa mamela asé, ibár mazé Ruáinggar zoriya tarár uore hon dhabba aiyér, hondilla dhabba aiyér de buli hoile, Ruáingga ókkolore zettór mazé zulum gore, Ruáingga ókkolore nelaiyóre, adom sodor ókkole baár mikká zettór mazé beser, inor zoriya taráttu zibá niki international pressure forer, tarár uore zibá niki disturb ór, zibá niki tarár uore hon musibot aiyér, ibá halla buli aiyér de, Ruáinggalla buliyóre aiyér de yián. Tará zodi buzí no fare de óile, taráttu aijja no óile hailla, hailla no óile foóru yián hámaha buzíyore za foribo. Yián ekkán Rohingya beci boro threat or bútore. Héndilla Rohingya hoódde híba koum uggúa Musolman koum hísafe endilla honó rastar mazé zodi fori zagói de óile ítarare, tuáñra zendilla gorí ehón Rohingyare mariyóre hañsar mazé kunar mazé loi zoór goi, maitte maitte zodi uggúa maincóre zodi honó kunar mazé loi zaile goi, zaite zaite fissá zaite zaite zodi fissá zodi zaibolla zodi ar zaga nái de óile, fissá zaibolla zodi ar kuna nái de óile, manúic íbattú ki gorá foré? Wafes mara foré, ribel gorá foré. Toi Rohingya uggúa cúndor cúndor goríyore cántir sáte zendilla niki oinno koum ókkol cántir sáte oinno decór mazé táke, héndilla gorí cántir sáte tákito saá de októr mazé tuáñra zodi Rohingyare endilla gorí zulum goródde óile, endilla kunar mazé loi zoór goi de óile, hítara yó zodi oinno koumor dóilla, zendilla niki Wa asé, Kachin asé, héndilla oinno oinno dhoóñr dhoóñr maredde, Bormar hókumotor maredde, héndilla party óile, mani e tuáñrattú Bormar hókumotottú fañssúa fúñc foijjé de óile, ibá fúñc ibá edde loi sóu ói zaibói goi. Mani tokolif aró bec óit fare, zendilla torika loi ítara búmika za. Yíanor fúañti Rohingyare zulum gorónor mazé, Rohingyar mosibot ólonor mazé, zibá niki baár decóttu tará thiañ gólaibolla buliyóre saár, hás goríyore Musolman decór bútottu zibá thiañ gólibolla saár, ibá thiañ zedún gólon accíl edún góli no faribó. Kiyólla? Héndilla Musolman bái uggúa decór bútore duk fadde, hétolla Bormare hoibó de ki, tuáñrattú ítarare age uzu gorí diya foribó, uzu gorí dile añára tuáñrare yíanor mazé diyum, tuáñrare thiañ diyum, tuáñrare in support goríyum, take aró asan ói. Ze hamman ehón tará ehón 50% gorí farer, Rohingyare zodi hítara zodi modot goré de óile, Rohingya koum ibare zodi modot goré de óile, yá Rohingya koum ibare zodi ham goitté de óile modot gorá no foribó. Age zendilla accíl, héndilla gorí didde óile, zendilla niki ítara citizenship hári loi félaiye, zomin hári loi félaiye, zomin hé malekor malkiyat zeén hári loi zodi di féladde óile, taráttu zibá faida óibar asé, yá 50% ibá aró ki óibo? Double óibo. Aró aró beca beci jinis ókkol asé de héçe bútore, zendilla niki Arkan zennán taráttu hoóde beci strategic zaga, yíanore zodi zendilla bolazori goríyore theliyore loi zar, zendilla bolazori gorí mumika loi zar, endilla zodi aiyédde 10 bosór, 20 bosór bútore endilla gorát tákedde óile Arkan zennán asé, yían tarár átottú zaibói goi de, yíanor ki asé buli hoilé ekkán possibility asé. Rohingya no goille endilla aró beca beci koum ókkol asé, zen tará niki zulum goríyore ítara híyan gorí dibo. Aiyó Rohingya ibá Bormalla hondilla hótara asé yían saiyí de na. Rohingya hoódde híba Cinalla hondilla hótara. Ar Cinaye zodi Rohingyare zodi modot no goré de óile, tarár uore ki hótara aibó, yíano añára onorare hoi. Zibá niki Arkanor uore business goríbolla buliyóre saár, ehón Arkanor mazé mani cótkara 5%, 50% noó, 5%, 5%, zibá niki ehón ham gorí farer, ham híba bec goittó mone hoilé Rohingyar mamala yían hámaha Cinattú mamala hál gorá foribó, hál no gorédde óile. Oinno maincé zodi yían zodi kobza gorí féla de óile, oinno guruf ókkole zodi kobza gorí féla de óile, taráttu meçite suwar, kualite suwar mara foribó Cinattú. Ar zibá niki Cinaye Indian Ocean or mazé zennán niki doijja asé, boro sagor asé, yíanor mazé zibá rasta asé, taráttu zennán super power bonibólla buliyóre ummid asé, añára yíanor mazé tarár rastar mazé forit fari, tarár block óit fari, tará zodi yían mamala zodi no, sóiyi zodi no. Cinar uore honó tokolif aibó de héndilla noó. Dhoóñr uggúa zodi hánar galar mazé zodi tuñí cóñço mikká zodi balu cíli diyó de óile edde hána hín borbad ói zaigói. Ehón lagaiyé de thiañ, sámmottú zibá lagaibó, híbar uore mosibot aibó de yían baade, ze thiañ uá ehón lagai félaiye, ar thiañ híbare dua homse hom aiyédde 10 lóti 20 bosór laibó, kiyólla hín project honó 1 bosóijja project noó, 2 bosóijja project noó. Hín 20 bosór lóti óre cúru gorí 30 bosóijja foijjonto uggúa uggúa dhoóñr dhoóñr project hínor mazé, te koum ibá honó, entú honó eddine, dudine, 20 bosór, 30 bosór honó na, hátom no óibo de koum noó ibá. Kiyólla 1000 bosór lóti óre zaga yíanor mazé asé de uggúa koum. Te koum híbar lói zodi taallukat no rakíyore, koum híbar lói zodi sulh no goríyore, koum híbar lói ham no goríyore zodi ze jinis ín ehón Cinaye goríbolla buliyóre saár, ínor mazé yó taráttu beca beci hótara ait fare, tarár investment zenin goijjé ínor uore yó. Sámmottú zenin niki faibor asé, ges, tel, zeéne faibor asé, endilla jinísor uore, inor mazé blok óit fare, kiyólla ze zagar mazé taráttu za foribó, ze zagar mazé taráttu za foribó, yián Arkanor zominottú za foribó, Arkanor maincór zominottú za foribó. Héçe zodi koumi fozzat soledde óile, héçe zodi maramari soledde óile, héntu gari soli no faribó, héntu manúic soli no faribó, zennán ham gorón accíl, thaim mutabek gorón accíl, ham yián óit no faribó honódin. Toi yián Chainar edde ar Westor, mani international global power zeén tará asé, hítarar beci zoruri pointor bútore asé de ki buli hoilé, taráttu mamala yiánor uzu seriously diyan diyóre soó foribó, kiyólla buliyóre hoilé, bát háibar cómot mazé gura mikká sai uggúa horoli foillé dó. Noóile bátor moza zaibói goi, noóile uggúa dat báñgi zaibói goi. Uggúa dat báñgi zaile olfo gorí lou óile aibó komse kom. Toi koum ibáre modot no gorón, yián tarár beci problem óibo. Tará mumikká foribó, yián taráttu buzí fara foribó, buzí no faredde óile taráttu samnottú musibot aibó. Sairgúa kuna loiyóre Rohingya koumor komzuri ki? Héndilla Rohingya koume ar uggúa koumore ya Bormar koumore ki gorí fare, threat ki? Ar uggúa kunar mazé sai, ar uggúa angle sai, Rohingya koumor, híba óilde strength, Rohingya koumor takot hoddúr. Ziyán niki añárar beci maincé hoói no fare, yá tuwai no far, oinno koume, lekin añárar bútore jinis yián dekér, añára yiánore kúttai aní no zanir. Aijja episode ibár zoriya añára endilla kessú jinis koumor muúntu raikkúm, zenne niki koume faida gorí faribó, ar koum ibár bútore asé de héndilla. Aró beca beci jinis asé, zenne niki hoónor zoriya koumor uore ya oinno koume ze jinis zanile koum, Rohingya koumor uore héndilla honó toklif no aiyé de, híinore rakí baade, zenne niki añárattu zanon beca beci zoruri, hé fact gín. E koum ibár takot ki, e koum ibáttu hon hon kunar mazé takot asé de, jinis yián uzu añára sai. Ziyán niki episode ibár beca beci zoruri, important ar zoruri point. Foila cúruttu zodi Rohingya koum hoódde híbare zodi saile, Rohingya koum hoódde ibá uggúa Musolman koum, Musolman koum mani duniyar mazé 1.5 billion manúic asé Musolman. Fura duniyar mazé 1.5 mani fañs borat goríyore, roughly ek borat goríyore Musolman asé. Héttor uggúa borator uggúa hissá Rohingya hoódde ibá. Yián ekkán Rohingyar beci boro takotor bútore. Mani Rohingya koumore duk don, Rohingya koumore musibotor mazé foóñson, mani tuñí 1.5 billion maincór loiyóre tokkor doódde, 1.5 billion maincór loiyóre tuñí ducmoni goródde. Dui nombor, zibá niki South Asian asé, zendilla niki India asé, Pakistan asé, Bangladesh asé, zaga yiánor uggúa añára koum, añárar zibá niki zuban asé, ar zibá niki añárar tehzib tomoddun asé, ar zibá niki añárar saite eddilla mikká lage, zendilla niki Indian features asé, héndilla añárar hoor fina zibá asé. Ibá utarar loiyóre beci mile, zibá niki Indian asé, ar héndilla Pakistanor héçe attú manúic asé, héndilla ikká fissá, lekin ukká no mile, ukká no mile de. Bormar uzu, Laosor uzu, Kambodiyar uzu, ítarar din loi, ítarar hotá loi, ítarar tehzib loi, ítarar tomoddun loiyóre héddur no mile. Zikiyólla añára zibá koum así, Indo-Aryan zibá koum asé, mani yián hoitó saidde ki buli hoilé, zenne niki boro boro dec asé, hítara Mogore support zennán goríbolla buli hoilé tara bafer, yián gorá foittó de koum honnúa híba óilde Rohingya koum. Kiyólla hítar, uitara loiyóre ítara loi honó milamili nái, zendilla niki Rohingya loiyóre ítara loiyóre similarity asé. Tin nombor takotor mazé aiyé, beci boro takotor bútore, yián óilde ki buli hoilé, Arakanor mazé añára 15 lak foijjonto manúic así. 15 lak, mani 1.5 million. Arkanor population hísabe sailé añára 40 lóti 45 percent, 45 percent foijjonto añára Arkanor population. Ettór uggwá population duniyar mazé honó mikká, honó uggwá city mazé zaiyóre tuñí héttor takot honó mikká no faiba, zettór takot Arkanor bútore Rohingyattu asé, ziyán niki añára maybe realize gorí no farir, añára niki noóile buzí no farir. 40 lóti 45 percent ibá óilde añárar takot. Héndilla Bormar bútore zibá niki Musolman asé, oinno oinno koum zedún Musolman asé, Rohingya baade yó, hín zodi añára zodi báfi sailé, fottí koumoré zodi borat goríle Rohingya alok gorí 25 percent óibo Musolman asé dé héçe bútore. Mani zedún oinno koum zatir Musolman asé, hínor bútore añára majority. Musolman híbar bútore majority mani añára óilde Rohingya óilde gujja. Musolman oinno Musolman hínor. Hétolla gujja ibálla haribálla buli saádde. Yián ekkán añárar beci boro takot. Yiánoré hondilla gorí estemal gorá foredde, keéngorí estemal gorá foredde, yián koumottú beci báfi sinti saá foredde. Oinno oinno part or mazé, Bormar mazé, oinno oinno zagar mazé, ódode Rohingya, zedilla Mandalay asé, Rangoon asé, oinno oinno zaga Arkan baade yó, hom se hom añára héçe 0.2 percent ya 0.3 percent óibolla buliyóre chance asé. Mani 1 percent ottu aró hom eri, lekin héçe yó asé añárar manúic. Yián ekkán añárar takot. Yiánor fúañti fúañti zibá niki 15 lak manúic asé, yiánor ekkán beci boro takot ekkán asé de yián ki buli hoilé, e 15 lak ibá uggwá añárar koumorttú ki asé de, vote asé. Zibálla buli niki ehón beci mamala soler, maramari soler. Rohingya hoóde koum híbaye honódin Mogore vote no dibo, Mogore zettór mazé vote no dibo, e 15 lak vote ibá har héçe zaibo, yián Bormar hókumote báfi faredde hétolla buliyóre. Ar héndilla Moge báfi faredde hétolla buliyóre, vote ibá estemal goríyóre, añárar kessú maincóre parliament foijjonto foóñsaibolla buliyóre zibá ítara plan goijjé, ibá uggwá beci boro takotor bútore kiyólla. E bosór aiyédde election ibár mazé, sámmottú election aiyédde ibár mazé, NLD zibá niki yar agottú electionor mazé no tiya, Aung San Suu Kyi party zibá asé, zibá no tiya, ibá aiyédde ibár mazé tiyaibo. Mani Bormar bútore Bormis zibá koum asé, zen tará niki taráre zibá hókumot asé ehón, fucák fela diyé de military hókumot zibá asé, hítarar vote dibo de, vote ibá homi zaibogói, kiyólla oinno party ókkol tiyar de hétolla buliyóre. Toi homi zargói, se uggwá vote zibáre niki donk lagaiyóre, mariyóre, fiçiyóre loi faribi, ibá de Rohingyar vote. Toi Rohingyar zibá vote asé, ibá hon zagar mazé estemal gorá foredde, hondilla gorí estemal goredde, yián ekkán añárar beci boro takot, yiánoré keéngorí estemal goron, yiánottú zanon beca beci zoruri. Añára zendilla decór bútore manúic así, héndilla decór baár kóliyó manúic así. 15 lak óit fari, ya 20 lak óit fari manúic. Añárattú zettór mazé uggwá systematic torika loiyóre nai, añára exactly hodún asé zettór mazé hoói no fari. Añára uggwá estimate goijjí de héçe bútore, murubbi ókkol loi miliyóre estimate goijjí héçe bútore. Ekkán ekkán hoói. For example, añárattú Bangladecór mazé 4 lak foijjonto manúic asé, bec ar hom. 10 percent noóile bec óit fare, 10 percent noóile hom óit fare. Héndilla Saudi Arabor mazé tokriban 3 lak foijjonto manúic asé. Héndilla Pakistanor mazé fin 2 lak foijjonto manúic asé. Héndilla Malaysiar mazé 1.5 lak foijjonto manúic asé. Héndilla ar motta, oinno oinno decór mazé, zendilla niki Arob dec oinno oinno asé, cóñço mile, héndilla beggúnor mazé mili 10-15 házar manúic asé. Héndilla ar motta Australia ekkán beci strategic zaga, yíanor mazé 8000 foijjonto manúic asé buliyóre Australian zeni community asé tará hoór. Héndilla Thailandor mazé fitnar moto 6-7 házar manúic asé. Héndilla Indonesiar mazé 4-5 házar manúic asé. Héndilla Chainar mazé 5-6 házar manúic asé. Héndilla Europor mazé 2-3 házar manúic asé. Héndilla US or mazé 1000-1500 házar manúic asé. Mani yián ekkán añárar buzíto sailé beci boro ekkán strength, zendilla niki Cinaye fottí zaga zaga zaiyóre business goríbolla sar, fottí dece zaiyóre business goríbolla sar. Añára ekkán héndilla ekkán mouka, golden chance, añárar manúic eto zagar mazé asé de, inore estemal gorí ekkán jinis gorí fari de añára asé, yián ekkán añárar beci boro takotor bútore. Manúic kila citta óiye de yián hono añárar komzurir bútore noó. Manúic ín zodi eçe defeça foitto, eçe zodi tíya gora foitto, aró beca beci dure fori zaito goi. Te yián ekkán añárar beci boro takotor bútore manúic eçe asé de ín, decor bútore asé de ínolla yó, barkul asé de ínolla yó. Héndilla, zennán Arakan zomin asé, yiánor bútore zenin takot asé, ín añárar bútore ehón añárar kontrolor mazé zettór mazé nái. Lekin ehón Rohingya koum ziba asé, añárar gaa zennán asé, añárar koum ziba asé, iba añárar kontrolor bútore, ibare añára keéngorí organaiz goijjum, ibare añára keéngorí menej goijjum, añára takot ibare keéngorí estemal goríyore uggúa beci boro takot boni faijjum, zendilla niki oinno maincé añárare dam de fán, oinno maincé añárare ana gore fán. Iba Rohingyar insani takot hísabe hoiyé de, mani añárattú hodún decor bútore manúic asé, ar hodún decor bútore baárkule manúic asé. Decor bútore manúic asé de hínottú ki ki takot asé, decor baárkule asé de hínottú ki ki takot asé, ar ki ki gorit fare. Aiyó decor bútore manúic asé de hínor ekkená gorí ore economic point of view sai, tarar business point of view sai, inor zoriya ki ki ham gorit fari, ar tara ehón ki ki gorer. Héçe bútore, decor bútore zodi ehón saile, Arkanor zominor bútore saile, añárar maincé zettór mazé eçe há forer, luwa forer, táka forer, business zettór mazé gorer, ziba niki héçe mani gas gusala, dan, soil, héndilla gulagalar ham ziba asé, iba homse hom, homse hom Arkanor ziba economy asé, 50 lóti 60 percent ya 55 percent eçe bútore ziba Arkanor agriculture asé, iba Rohingyar kontrolor mazé, iba Rohingya koumor átor mazé. Iba uggúa añárar beci boro poweror bútore Arkanor mazé. Foila nombor. Dui nombor, Arkanor ziyán doijja asé, yíanottú ziba niki masor product asé, fishery, mas neile zailla ókkol loiyóre. Iba zodi economy añára 100-or mazé borat goille, kiyólla Arkanor mazé beci beci maincé ókkol masor business gore de hétolla buliyóre, dóro 30 lóti 35 percent foijjonto iba Rohingyar átor mazé. Endilla oinno oinno aró beca beci business ókkol asé, zenne niki Rohingyaye héçe decor bútore gore. Accá. Héndilla ar motta ki goribo hoile, Rohingya zenne niki Arkanor baárkule asé, zendilla niki Rengunor mazé asé, Mandalay mazé asé, oinno oinno zagar mazé asé, tara ki ki gorer buli hoile, road ókkol banar, héndilla building ókkol banar, héndilla bout dilla jinis ókkol zibare niki construction buli hoó, héndilla business or mazé añárar Rohingya ókkol asé. Héndilla import export or business or mazé yó Rohingya ókkol asé. Héndilla hoóror ziba niki textile buli hoó, hoór bana de, besa de, import de, export gora, ibar mazé yó Rohingya asé. Héndilla fattoror business ziba asé, híra ar ziba don doulot meçittú neile, ibar mazé yó añárar Rohingya asé. Héndilla hánar business ziba asé, híbar mazé yó Rohingya asé. Héndilla baár decóttu, decór bútore ódde, baár decóttu garir parts ókkol magadde, dhoóñr dhoóñr dec ókkolottu parts ókkol magai héçe besedde, héndilla manúic ó asé. Héndilla ar motta baár decóttu electronics ókkol, zendilla camera asé, tarfore television asé, gari gura asé, héndilla yó aníyore besedde manúic asé fidin. Héndilla ar motta duandara asé fidin Rohingya ókkolottu. Iín ekkán Rohingyar beci boro takotor bútore. Aiyó aró sai, aró ki ki takot ókkol asé. Honó uggúa koum zendilla besa kina gore, héndilla mani bese de inor fúañti fúañti kina yó fore tarattú. Mani tarattú hoór kina fore, tarattú há fore, tarattú luwa fore. Mani añára Rohingya uggúa Arkanor mazé beci boro uggúa consumer market. Añára zodi Arkanor 45 percent zodi population ói de óile, añárattú hoóror zorurot, hánar zorurot, tákar zorurot, inor zorurot. Toi in mani, toi mani ki buli hoile, zenne niki Bormattú ya Arkanottú neile de mal asé, saman asé, hín añárare besile, beca beci añárar ga añárare besile, beca beci tiañ asé. Héçe bútore textile asé, héçe bútore hoór besa kina asé, héçe bútore cúna fandi besa kina asé, hána asé, héndilla gari lager, héndilla spare part lager, motorbike lager, decór bútore, iín ó hodún zoruri. Héndilla ar motta electronics lager, iín zendilla ar oinno nizor aníyore nizor koumore besi fariba, héndilla oinno koumore besi fariba, héndilla oinno koumore besi fariba, nizor koumore besi fariba. Yián ekkán añárar purchasing power, purchasing power kinaibolla. Yián ekkán beci boro poweror bútore, Rohingyar strengthor bútore, Rohingyar takotor bútore. Decór baár kule ze manúic ín asé, híine ki gorér, híine hondilla hondilla business gorér, yián ruzi añára sai. Ze manúic ín Bangladecór mazé asé, beci boro boro businessman ókkol asé, zeéntará niki kiyór ham gorér, textileor ham gorér, hooror ham gorér, hooror factory asé, héndilla Europeolla hoor banar, decór bútore supply gorér, decór baár kule supply gorér diyó, añára Rohingyar takotor bútore beci boro takot. Héndilla Bangladecór mazé export edde import gorédde beca beci mal asé, zendilla niki mas asé, oinno oinno saman ókkol asé, zendilla niki decór bútore aner, héndilla ar motta decór bútottu decór baár kule de fara diyó beca beci manúic ókkol asé, businessman ókkol asé. Yián ekkán Rohingyar beci boro takot. Héndilla Bangladecór mazé añára Rohingya beci así hísafe onora hítarare manpower, mani bout dhilla ham ókkol goríbolla buliyóre hítarare héçe yó estemal gorí faro, nize yó estemal gorí fare, ar oinno koume yó estemal gorí fare. Ibá uggwá Rohingyar beci boro poweror bútore, mani Rohingyattu manpower asé diya. Aiyó héndilla arekkán decór mazé zai, zennán niki Saudi Arab. Saudi Arabor mazé sailé Rohingya zibá koum asé, hítarar beci boro ekkán strength, takot asé diya noó de ki buli hoilé, Rohingyar koumor bútore beca beci hafez ókkol ar imam ókkol, mani Saudi Arabor yó hédmot gorér, din Islamor héçe yó hédmot gorér, héntu zaiyóre oinno oinno koumore, oinno oinno decór mazé zaiyóre yó tará hédmot gorér. Yián ekkán añárar beci boro takotor bútore. Saudi Arabor héçe zodi category li zodi añára gorí dóile, hondilla tobkar manúic ókkol héçe bútore asé, hondilla hondilla tobkar manúic ókkol asé bútore. Ze manúic ín héçe ehón industry asé, mani dhoóñr dhoóñr factory asé, manufacturing gorédde manúic asé, zeéntarattu business ókkol asé. Ibá uggwá category walar mazé beca beci manúic asé, zeéntara niki ki gorédde buli hoilé manufacturing, toiyar gorér product. Rohingyar bútore beca beci endilla manúic asé, zeéntarattu nizor duan asé, ya nizor familyr duan asé, nizor báiyor duan asé, zeçar duan asé, sasar duan asé, zeéntara niki estemal goríyore nizor fuain-suaindore fonnáye forar, take mustakbolore bála goríbolla, héndilla decór mazé hédmot gorér, nize yó cúndor gorí stable, héndilla muúmikká stable goríbolla, yá uggwá añárar beci boro takot, zedukkún héçe retail businessor mazé asé. Héndilla ódode ar mottó zendilla Bangladecót export import goré, héndilla héçe yó export import goré. Héndilla ar mottó Saudi Arabor mazé ekkán beci boro mouka asé de, híyan óilde ki buli hoilé, zibá niki umra de hójor seasonor mazé, héndilla baár decóttu, dhoóñr dhoóñr musolmanor decóttu, ya cóño cóño musolman decóttu manúic aiyé de ínore hédmot goríyore, tarare yó kessú hédmot foóñsón, nize yó kessú hamon. Héndilla hotel business asé, héndilla transportation asé, maincóre ekká ekká háñça uçá gorón, hotelor mazé rakón. Ibá uggwá boro business, zibá niki añára Rohingya involve ói asé. Héndilla ar mottó gór bana asé, héndilla ar mottó electricity hon gora asé, héndilla ar mottó plumbing asé, héndilla gura gura service ókkol, aircon laga asé, héndilla aró beca beci jinis ókkol asé, zeninor mazé añára Rohingya ókkol involve asé, ar inor mazé, sector inor mazé ham goré. Héndilla zendilla niki Bangladecór mazé manpower asé, zendilla Saudi Arab ekkán beci torokki ódde dec, héçe bútore zibá niki manpower lager, ham goríbolla manúic lager, ibá yó añárar bútore asé takot, Rohingya hísabe. Aiyó añára Pakistanor uzu sai, Pakistanor mazé zibá niki Rohingya community asé, ítara beci issá sailé héçe ki ham goré buli hoilé textile businessor mazé asé, mani beca beci héçe hooror, kiyé hoor silar, kiyé hoor beser, kiyé hooror maflor, kiyé haçer, ibár mazé beca beci Rohingya ókkol beci expert, zendilla Bangladecór mazé expert, héndilla Saudi Arab mazé expert, héndilla Pakistanor mazé expert. Aiyó héndilla Malaysia asé, Malaysiar mazé beca beci manúic asé, zendarattú nizor duandar asé, nizor ham asé, mani legally tákiyore ham ín gorí faredde. Bec noóileyo hom gorí héndilla manúic asé. Héndilla ar mottó import de exportor business asé, bout dhilla ham ókkol gorér, bout dhilla decór mazé mal aner, entú mal ar decór mazé de farar, ibá uggwá añárar beci boro takotor bútore hoó de Malaysia. Héndilla uggwá dhoóñr takotor bútore ar mottó ki asé buli hoilé, añára Rohingya hodún ar mottó fitin China mazé asé. Zenin China mazé asé, ítara beci issá kiyór ham goré, fattoror ham goré, mani híra joharator ham goré, entú aniyore Bormat bese, Bormattú aniyore ar mottó Chinat bese, Chinattú loiyore ar mottó héndilla Singapurot, Malaysia mazé, Thailandor mazé, eçe bese de héndilla manúic asé, añárar business community. Héndilla ar mottá Chinattú electronic mal ókkol aníyore ar mottá ar oinno zagar mazé beser, héndilla Dubair mazé beser, Saudi Arabot beser, aró bout dec ókkol asé, Pakistanor mazé beser, héndilla Europor mazé beser, dui manúic asé, Chinattú electronics loi. Chinar mazé ziba niki 5-6 házar manúic asé ítara. Ar koumotor bútore ar uggwá beci boro takot asé, zibare niki añára diyan diyore no sair, zibare niki añára cúndor gorí diyore no sair. Íba ki buli hoile, foila cúruttu añárar decor bútore, añárar zettór mazé añárar cántir mazé accílam, añárar beca beci manúic Bormar hókumotor fúañti yar agottú ham goijjíl, Bormar militarir mazé ham goijjíl, Bormar fulicor mazé ham goijjíl. Héndilla nizor koumor bútore manúic ókkol asé, zentarattú niki militari ar zentarattú niki teknoloji hín zane de, militari ham hín zane de, dec ekkada keéngorí sómole de, dec ekkadar uore keéngorí uore kabu raké de, endilla manúic añárattú accíl, zenne niki cíla cittó giyé, manúic hín aij foijjonto yó asé. Ziín niki añárattú tuaiyóre nelon ya zanon beca beci zoruri. Ibá uggwá añárar beci boro takotor bútore ze manúic hín asé. 20-30 házar foijjonto manúic héndilla torbiyot faiyé de, héndilla manúic sóiyi torika loiyóre. Héndilla yó añárattú manúic asé. Héndilla ar mottá Saudi Arab, Pakistan, Bangladec, Malaysiar mazé añárattú beca beci Rohingya engineer ókkol asé. Dhoóñr dhoóñr kolejor mazé profesori gorédde héndilla PhD holder ókkol asé. Héndilla doktor ókkol asé, medical doktor ókkol asé. Bout zagar mazé, bout decor mazé mani surgery gorédde, heart surgeon asé, neurologist asé, héndilla héndilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol. Héndilla ar mottá bout decor mazé lawyer asé. Mani kanuni fonná foijjé de ar kanuni ham zane de. Héndilla bout decor mazé añárar Rohingya ki asé buli hoile pilot asé, mani hábor jahaz sola de manúic asé. Aró beca beci profession asé, beca beci ham zane de, computeror ham zane de, ín ham zane de, ún ham zane de, beca beci hunor wala manúic ókkol añárar koumor bútore asé, foijja asé, bout bout zagar mazé. Yián onorá yó hoi faro, añára yó hoi faro. Ín añára tuaiyóre aníyore ek zagar mazé, ek zagar mazé zoma goríyore hoidde. Añárar Rohingyar ki ki takot asé. Endilla añárar koumor bútore beci boro boro businessman ókkol asé, hoiyé de hín baade yó, fottí decor mazé. Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé, héndilla Thailandor mazé, héndilla Singaporor mazé, héndilla Amerikar mazé, héndilla Australiar mazé, héndilla Europor mazé, aró beca beci zaga mazé asé, zentara niki multi-million dollar loiyóre ham gorédde manúic ókkol asé. Zentara nizor business o solar, héndilla family business o solar, héndilla koumor ham o gorer. Yiánor fúañti fúañti Rohingyar bútore areggwá ki takot asé buli hoile, ze manúic ín Rohingya oinno oinno decor mazé giyói, dhoóñr dhoóñr super power decor mazé giyói, takotwar decor mazé giyói, hé decor taráttu mani hé decor taráttu nationality asé. Hé decoitta tara boni zagi faijje. Decoitta tara boni zagi failleyó, lekin tarar zenna niki dil asé, yián ekkán Rohingya, yián ekkán añárar beci boro takotor bútore baar decor mazé asé de, yiánor bútore. Yiánor fúañti fúañti ekkán beci boro ar zoruri hotá asé de, yián ki buli hoile, zendilla niki Pakistani koum dóro UK mazé, Londonor mazé asé, tarar fuain héçe hoiyé de hétolla buliyóre, British citizen faiyé de hétolla buliyóre, hítarar manúic aste aste torokki goitte goitte Britishor parliament foijjonto foóñsa banaiyé Pakistani koum. Pakistani koumor uore hono zodi muckil aiyé de óile, Pakistani koumor uore zodi hono zodi Bortaniyar hókumote hono fésala gora fore de óile, hítara koumolla mati fare. Héndilla añárar Rohingyattu kada hon héndilla kada chance óiye de, ze manúic ín ehón Amerika foóñicce goi, Australia foóñicce goi, héndilla oinno oinno dhoóñr dhoóñr powerful decor mazé foóñicce goi, hítarar fuain zenin héçe hoór, hítarare sóiyi torika loi talim hásil goraiyóre, dec yíanor political system or mazé dec yíanore izzot gorí, torika foóñsi rastar mazé zaiyóre, eddúr foijjonto zai faribó, zeddúr foijjonto tara decótta hísabe hók asé. Zendilla niki Amerikar mazé uggwá hon decór manúic zaiyóre héçe ói baade aijja hoçé foóñicce, yián ekkán añárar beci boro takotor bútore, ziyán niki añára realize no gorí. Gelde 2-3 bosóror bútore endilla takot ókkol foida ói giyói, zendilla niki media sector. Ekkán dec solede bóle tinnúa kúñça loiyóre. Uggwá kúñça óiye de zibar mazé kanun bana, zibar niki parliament buli hoó. Ar uggwá kúñça zibáre niki hoó de implementary, zibá niki fulic asé, department asé, kanun fas goráiyore solaibolla department híba. Tin nombor department zibáre niki hoó de jurisdictory. Kanun no manile hítarare mani faisala goron, hítarare adalotor mazé lozon, hókumor mazé lozon, courtor mazé lozaiyore tarare faisala goron, yá ziyolot don. Yiántu 20-30 bosóror bútore ei tinnúa kúñçar bútore areggúa kúñça óiye zibáre hoó de ki media empire. E media ibáye tinnúa kúñçare lari fare, e mediar power zibá asé, ibáye ki gorí fare buli hoilé, oinno koumore, eggúa gúmza táikke de koumore lariyore seton gorí fare. Héndilla eggúa takot Rohingyar koumor bútore aigiyé goi, zibár zoriya oinno koum gúmza táikke de, oinno koume no deké de, ítarare dahá di farer, héndilla nizor koumor zeénne niki dil mori giyé goi, manúic mori giyé goi, ínore dahá di farer. Endilla eggúa takot Rohingyar átor mazé aigiyé goi, international duniyar mazé Rohingyar eggúa media hísafe mani loi de, héndilla aró bout media ókkol asé, zeéntará niki koumolla ham gorér. Yián ekkán beci boro Rohingyar takotor bútore. Episode ibár main moksod óiye de ki buli hoilé, Rohingyattu kessú nái, Rohingya eggúa dorbodor ói giyé de koum, Rohingya eggúa rastar mazé aigiyé de koum, Rohingyattu háibolla nái de, yiánore uggúa noiya torika loiyore báfibolla buliyore kucíc goijjí añára. Yián óiye de ki buli hoilé, Rohingya uggúa koum, Rohingyar bútore takot asé, Rohingyattu manúic asé, Rohingyattu resources asé, Rohingyar bútore engineer asé, Rohingyar bútore doctor asé, Rohingyar bútore lawyer asé. Iín zalin zeduggún onorare hoiyí, iínore añára keéngoríyore join gorí. Zendilla bóle iñth rastai foçá foijjá tákile maincé lati mare iñth ibáre. Rastai foçá foijjá tákile. Iñth zodi beggúnor zodi dola goríle bóle dhebal bone. E iínore, e iñth iínore, sóra soijjá iñth iínore keéngorí dola gorí añára dhebal banaiyum, yián añárar ham. Aró mumikká Rohingya ibálla buliyore ki ki faida gorí faribó, héndilla hodún jinis sai añára. Añára koum uba zibá niki gura duniyaittú lagedde zaga yíanor hókdar, yíanor malek, lekin añárar hók yían añára loi zani faridde óile, yíanor mazé taráttu añárar loiyore hotá hoó foribó, taráttu añárar loiyore yíanor mazé miliyore ham gora foribó. Arkanor zominor mazé zodi hono ham goitto mone hoó. Héndilla Arkanor zominor mazé zeénne niki takot asé, iínor hañsé añáráttu foóñsa foribó, yá añárar zettór mazé hók, iínolla añáráttu hamó gorí fela foribó, añáráttu takot asé de, híin loiyore mil loiyore. Héndilla Bormar bútore zeénne niki añára Rohingya political party mazé zeéntará niki koumore represent gorér buli hoór, hítarattu duniyair oinno government loiyore connection asé, oinno oinno government loiyore taráttu taallukat zettór mazé asé, taallukat híinore estemal gorí international power ókkolore e takot iín dahái, e ham iín dahái, e opportunity iín dahái, e lalos iín dahái tarare zibá niki koumi faida hásil goríbolla buliyore chance asé, ibar uore yó ham gorón sai, yián ekkán añárar ódode beci boro opportunity bútore. Héndilla Rohingya koumottú yiáno buzá foribó de ki buli hoilé, añára duniya yiánor mazé háliga noó, añára uggúa Muslim umma zibá asé, ummar uggúa hissá, añára sirif 3 million manúic noó, 4 million manúic noó, zibá niki 1.5 billion manúic asé, mani 1500 million zibá manúic asé, héçiyar uggúa añára hissá. Te e hissá híbattú añára ki fruit hái faijjum, ki gula hái faijjum, ki gola dórai faijjum, yián ekkán añárar beci boro opportunity bútore. Yiánor fúañti fúañti insán óiye de hétolla buliyore, añára duk faidde hétolla buliyore, zibá niki international support asé, duniyaittú añárare Rohingyare sympathy hoiyore perecani gorér, ocánti gorér, ocánti ibá tar dilor mazé rakónottú aró, ocánti híbare nelaiyore, zominor mazé dana fúçai diyore, keéngorí gas uggúa loiyore, koum ibálla buliyore sábab bonibo. Héndilla beca beci jinis asé, héndilla zodi perecani ódde óile, hono dec zodi perecani ódde óile, añárar zodi, tuáñra zodi dec loi no di faro de óile, dec loi zodi mamala hal gorí no faro de óile, añárar komse kom tuáñra 50 fua fonná forai do, noóile añárar ekkán medical facility gorí do, noóile añárar ekkán endilla ham gorí do, noóile añárar kessú leadership olla buli añárar training di do, endilla yó añára zibá niki support asé, ibáre loi keéngorí zominor mazé dana hísafe gara di, híbattú ar moto keéngorí gas furibo. Yián ekkán añárar beci boro opportunity. Héndilla aró beca beci aspect ókkol asé, zenne niki añárar businessman ókkol asé, oinno oinno decór mazé, hé dec hínor mazé keéngoríyoré endilla business or zagar mazé keéngorí foóñsi faribó, ya endilla hamor mazé keéngorí foóñsi faribó, ze hamor mazé hé decór zenná niki decision asé, ze jiníssa niki tará báfe, yíanor mazé añára keéngoríyoré effect gorí faijjum, yían onoráttu añárattú báfi saá foribó. Ei jiníssanor buzíbolla ekkán gura mikká example diyan óilde ki buli hoilé, Amerikar mazé beci issá zeduggún Yahudi asé, lawyer zeduggún Yahudi asé, itarar fuainde beci issá ki goré buli hoilé, engineer de doctor no boniyoré, hás gorí zeén Amerikar mazé asé, itara tarar fuaindore law cíka, mani wokil bana cíka. Beci issá zeduggún wokil ehón Amerikar mazé asé, tuñí eddúr hoi faribá de, 60 to 70% zenne niki lawyer Amerikar mazé bála lawyer asé, ín óilde Jewish. Toi héndilla lawyer zodi bonilé, hé decór mazé uggwá bar association táke, lawyer uggwá association táke. Association híbar mazé 70 to 80% hontara ódode Yahudi. Toi association íbaye ki goré, dec yíanolla kanun báfe, dec yíanolla kanun bana, dec yíanoré kanun banaibólla suggestion de. Toi zenne niki kanun hítara banaibó, zenne niki suggestion hítara dibó, ín honnín dibó de, zenne niki tarar interest mutabeke zenin ó hín dibó de. Mani tara Israelor mazé boi no táki, ar oinno decór mazé zaiyóre, tarar decór nationality loi, hítarar decór mazé fonná fori, hítarar decólla lawyer boni, hítarar decór mazé decision maker boinné, táke decision yíane tarar koumoré faida foóñsai fare fán. Endilla yó añárar koum ókkol, businessman ókkol asé, oinno oinno decór mazé, hé decór nationality loiyóre, hé decór mazé tákiyoré, endilla ham ókkol gorí faribó, endilla endilla jinis ókkol gorí faribó, ze jinisor zoriya hé decór zenná niki decision asé, zenná niki báfe, Rohingyar uzu keéngorí mail goríbo, yían ókkol añárar beci boro taktor bútore. Zibá niki international power e tarar hoijjar mazé, tarar háñtir laraibar mazé, zeduggún gura gura koum asé, zeduggún dhoóñr dhoóñr koum asé, ínore keéngorí ficíyor ói zargói, eçé bútore hol ibár mazé añára keéngorí foijjí. Héndilla Bormaye ki saádde ar Bormattú ki lagedde international community ttú, yíano añára saiyí. Endilla saiyóre añára Rohingya hoódde íba koum ki, Rohingya hoódde íbar takot ki, íbar komzuri ki, ín añára beggún jinis yían, yíanolla buli goríbolla saidde buli hoilé, ki buli hoilé, añárattú koum hísafe jinis yían buzá foribó de, zetidin fán añára uggwá hazor estemal gorí fare de, ya estemal ói fare de, héndilla zetidin fán añára dahái no fari, hétidin fán oinno koume añárar fúañti ham no goríbo. Mani, añárattú hoduggún cúna asé, mani añára uggwá beci moónga fattór ar beci moónga añárar bútore héndilla takot edde quality asé. Lekin añára héndilla moónga fattór híba horé fori giyé goi buli hoilé, fúñtor mazé foriyóre, ehón fattór híbar uore fúñt lagi giyé goi, fattór cúna hínor uottú ehón hósra lagi giyé goi. Zetidin fán añárar zibá komzuri asé, ín óiye de hósra, zeduggún añárar takot hoiyé, ín óiye de añárar ze cúna. E cúna ínore, hósra ínottú sáf goríyore, e mosibot ínottú neeliyore, sáf goríyore, zetidin fán duniyar muntu añára dahái no fari, añára uggwá beci bála hissá, duniya yíanor uggwá añára hissá, yíanor, to añárar zoriya tuáñra faida faiba, tuáñrar zoriya añára faida faiyum, zetidin fán yían dahái no fari. Añára zodi human right hoi hoi, en hoi hoi zodi guzorile duniyar mazé añárar uzu honikka firi no saibo. Tui diyare bole mui diya, no diyare ki diya? Yián zodi añára buzi no fari tóile añára beci fissá táki. Episode ibar last. Añár nam óilde Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.